Ажәытәӡатәи аибашьрақәеи еихсыӷьра змамыз аҭоурыхтә ӡеибафарақәеи зхаҿра рзеицамкыз аԥсуа ԥсабара. Мрагылареи мраҭашәареи зқьышықәсала еимаздоз, уахгьы-ҽынгьы ԥсааиҭакрак ҟамҵакәа ачаландарқәа еицрыхәхәа изыбжьаз амҩақәа. Еиуеиԥшым ацивилизациақәеи акультурақәеи иахьырҿархашҭыз ҳшьамдгьыл Аԥсны. Иналукааша ахҭысқәа шаҳаҭс ирымоу, згәашьақәа акыр ихәарҽхахьоу аԥсуа ҭыӡрыԥхрақәа, абаашқәа, аԥшьаҭыԥқәа. Ҳажәлар рқәыԥсычҳареи рдоуҳатә еибахеибафареи ирхылҿиааз аҿаԥыцтә ҳәамҭақәа. Абарҭқәа ракәхарын адунеи аҿы еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәеи асахьаҭыхыҩцәеи, аҵарауааи Аԥсынтәыла иадзыԥхьалоз наџьнатә аахысгьы. Аҵыхәтәантәи аибашьра ҳмилаҭтә культура иазыннажьыз ахәрақәа лассы аамҭа иӷьашам, аха иҟоуп ӡра-ԥсра зқәым акультуратә ҭынха, уи иагьа ихьысҳанатәызаргьы аибашьра. Иҟоуп хәы змаӡам агәалашәарақәа. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирыблызаргьы Аԥсынтәыла адунеи иазааигәазтәуаз ацҳақәа, адоуҳатә культурақәа еимаздоз ацҳақәа макьана еибгоуп. Баграт Уасил-иԥа, са иахьынӡаздыруа, ицәажәо аҭӡамц ҳәа абас ахьӡ ишәҵеит. Абарҭ апатреҭқәеи афотоҭыхымҭақәеи зегьы ааидкыланы, са сахьахәаԥшуа, абра адунеи аҿы еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа ыҟоуп, аҭоурыхтә ҵак змоу афотоҭыхымҭақәа ыҟоуп. Зегь хҭыск-хҭыск угәаладыршәоит, иааидукылар, епоха дуӡӡак рыҵанакуа абас иҟоуп. Абра икыду абарҭ афотоқәа зегьыҵәҟьа ирыҵаркуа арыцхәқәа, ашықәсқәагьы зегьы сгәаламшәар ҟалоит, уи азын гәыбӷан сышәҭарым. Амала, иашаҵәҟьан, ибзианы иазгәоуҭеит, епохак иаҵанакуа аҟара аадырԥшуеит абарҭ зегьы еилкааны уцәажәозар. Абас ҳалагап. Абра уажәы, абри ижәбо Шолохов иԥҳәыси роуп. Аԥсны дааит. Нас ҳаиԥылеит. Усҟан аиҳабыраҟны сыҟан, ҳаиԥылеит, днаган, абра аԥсшьарҭа ҩны иахьыҟоу убра даанаҳкылеит, ҩаха роума даҳҭан. Есымша Аҟәа. Аҟәа, есымша ҳаиқәшәон, са сшәҟәыҩҩыз идыруан, ҳаицәажәалон, ҳаицәажәон. Иџьеишьеит, ари Аԥсны аӡбахә иаҳахьан, аха хаҭала дааны имбацызт. Уа дықәгылан, анахь амшын ахь дыԥшит, ашьхарахь дыԥшит, нас ҩыџьа аҭаҳмадцәа ииасуан, снеины иааныскылан, уи ҳахь ус рымамызт, аха ас днарыхәаԥшырц сҭаххеит рҟамақәагьы, иџьеишьеит, егьит. Убри дықәҵан данцоз, сгәыдикылт, схыдикылт, Аԥсны уажәшьҭа сымҩа иатәызааит, иҳәеит. Убри сгәалашәоит. Михаил Шолохов Аԥсны даныҟаз, даҭааит СССР алитературатә фонд иатәыз Гагратәи арҿиаратә ҩны. Уаҟа абиблиотека ҳамҭас иазынижьит иажәабжьқәеи иповестқәеи еидызкылоз ашәҟәы, хаҭалатәи иавтограф ақәыҩны. Михаил Шолохов иепопеиа «Дон аӡышьшьы» актәи аҩбатәи ахәҭақәа аԥсшәахь еиҭеигеит еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Алықьса Џьонуа. Иара убас ажурнал «Алашара» ианылахьеит иналукааша аурыс прозаик Донтәи иажәабжьқәа рцикл. Урҭ аиҭагамҭақәа икаламԥынҵа иҵижьит ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба. Михаил Шолохов ирҿиара иазку инарҭбаау астатиа агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» ианиҵахьеит ашәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа. Анаҩс ижәбо Твардовски, Александр Твардовски, ари Аԥсны дмаацызт. Ани Шолохов еиԥш аригьы Аԥсны дмаацызт. Дааит Аԥсны. Еиҳарак уи зыхҟьаз Симонов Гәылрыԥшь адача иман. Убри Симонов иареи еизааигәамзи, шәҟәыҩҩцәа дуқәамзи, Симоновгьы иеиҳәозар акәхарын Аԥсны унеир цәгьам егьим ҳәа, убри аганахьала ихеиҵазар акәхап Симонов иажәақәа, ус дааит ара Аԥсны, сиԥылеит сара. Ҳаилибакааит, акыр еицәажәарақәа ҳаман, уигьы иџьеишьон, илакәишьон. ашьхақәеи амшыни заҟа иазааигәоузеи, нас абри шәҭоурых, абри зегьы абраҟа излашәырҿиазеи ҳәа оумашәа абас дацәажәон. Дхынҳәны данца ашьҭахь, ҳара ҳзын иара дзызхагылаз ажурнал ашә иҟьаҟьаӡа иаартын, убыс еиликааит. Нас уа, са сҩымҭақәа реиԥш аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа акыр кьыԥхьын уи, «Новый мир», иара дызхадаз ажурнал аҟны. Аиашазны, иахьа, абас ишԥасҳәари, сгәы днымҵәо иахьагьы дҭаханы дыҟоуп убри ауаҩ. Убыс ҳаҭыр ақәиҵеит ҳаиԥылара, ҳаҭыр ақәиҵеит Аԥсны дахьыҟаз. Акы сшәазҵаауеит, Баграт Уасил-иԥа, иаҳҳәап, Аԥсны даныҟаз аԥсуа қыҭақәа рахь шәцозар акәхарын, Аҟәа, ара аиԥыларақәа шәыман акин, иара ҟазшьас имааз, иҟазшьаз, иԥшрааз, иаҳҳәап, уаниацәажәоз, абас, алитература шәаналацәажәоз, аҟазара шәаналацәажәоз, егьи ишәгәалашәо, иаҳа инхо, иаҳҳәап, ус иаҳҳәап, иара иҟазшьа азгәоуҭозар. Иҟазшьа алкааны иазгәоуҭозар акы, раԥхьа иргыланы, даҳаҭырбаҩын даара. Данцәажәоз, даара уаҳаҭыр баны, иаҳҳәап, есымша игәы иамыхәо имаҳаргьы ҟамлози, иаҳҳәеит, игәы иамыхәо акы иаҳаит, аха ала илагӡаны, убри игәы иҭагӡаны, инмырԥшкәаны. Инмырԥшкәаны, дацәажәон, убри раԥхьа иргыланы ухаҟны иааугартә иҟоуп. Убыс дыҟан иара. Сара данынаскьазгоз аҽны, ҳгәыдибакылт, ҳхыдибакылт ҳанцоз, уажәшьҭа сымҩа ртәуп Аԥсныҟа, иҳәеит. Аԥсны иахнагаз ауадаҩрақәа, арепрессиақәагьы ртәы ибзианы еиликаазар. Еиликааит, еиликааит. Твардовски ианакәзаалак зегьы дызларылукаашаз ҟазшьас иман, аԥсабара ахаҭа иарҿиаз аиаша оумашәа дахьазааигәаз. Уи иман ҩашьара зқәым агьама, аҵабырг заҩызмыршәоз ацәалашәара, аха аамҭа иацыз аиҿыхарақәа иаҳагьы идырџьбарон Твардовски аредактор ицәаҩа. Зхатәы хыҵхырҭақәа змаз, зымчхара ӷәӷәаз иара ихаҭара, ҳәарас иаҭахузеи, ажурнал ашьақәгылара ианыԥшуан. Авторцәеи ажурнал аусзуҩцәеи анырра бзиа рнаҭон. Ажурнал зыԥсы ҭоу организмк еиԥш игәы рҿыцуан, агәацԥыҳәара инаҭон иара Твардовски ихаҭагьы. Аԥхьаҩ ибон уи иаҳа-иаҳа иҽшеиҭеикуаз, шеишықәсеи аҩныҵҟатәи ахақәиҭра ду змаз шәҟәыҩҩны ишизҳауаз. Абас иҩуан еицырдыруа аурыс критик Владимир Лакшин, Москва ашәҟәҭыжьырҭа «Книжная палата» 1991 шықәсазы иҭнажьыз ашәҟәы «Новый мир Хрущев ихаан» аԥхьажәаҿы. Абри иҳанаҳәо, иаҳҳәап, Дырмит Есыф-иԥеи шәареи шәеидтәалоуп абра, сахьаҿы. Раԥхьаӡа Дмитри Гәлиа иҟны снанагеит 13 шықәса ансхыҵуаз. Снеит, ашәқәа сзаадыртын, иԥҳәыс дыҟан, иҭаацәагьы ыҟан, егьин ашәқәа сзаадыртын, иара икабинет аҟны дтәан. Нас ҷкәынак дааит рҳәазар акәхап, сыҩналеит. Мшыбзиақәа сҳәан, саагылт. Бзиа убеит, дад, арахь уааскьа ҳәан снеиган, аицәажәара ҳалагеит. Уажә абра иҭоуп абни ажәеинраалақәа иаазгаз, аха убри ацәыргара даара исцәуадаҩуп, сацәԥхашьоит ажәакала. Ус ҳшыҟаз, дад, уара алитератураҟынгьы, ажәеинраалақәагьы, иҳәан, нас убри хәыҷык сгәы аарыӷәӷәан, сҩахан иаарҭыхын, ажәеинраалақәа срыԥхьо салагеит. Иара шәирманшәалеит? Иара сирманшәалеит. Иара хәыҷык агәеира иман ҳәа соуп. Сирманшәалан, нас нахыс, убри нахыс, Дмитри Гәлиа иҩны ашә аартын са сзын. Есымша снеилон, сизаԥхьалон. Аиаша уасҳәап, уи ани ашәҟәыҩҩра, ажәеинраалақәа рыҩра адагьы Аԥсны аҭоурых имыҩхьази, аҭоурых далалан идыруан, ауаҩытәыҩса иҟазшьа, инырра абри, ишԥасҳәеи, асаби диниаргьы ихы инеираалан диацәажәартә абас иҟаз уаҩын уи. Иҟны акы узӡомызт, зегь уҳәар акәын угәы иҭаз. Аха иаҳҳәап, иара шәажәеинраалақәа раԥхьаӡатәи шәажәеинраалақәа аннажәга, игәаанагара аниҳәоз, имӡакәа иаахтны зегь уеиҳәозма, иаҳҳәап, игәы иамыхәоз, иахәоз, иахьа. Ииҳәоз уи ауп, раԥхьаҵәҟьа ажәеинраалақәа анназга, ателефон иасит шьоукы. Нас уахь днеины егьи, нас уажәы, уаха, уахьала ари уажәеинраалақәагьы иахьала еилыргара ҳзалагом, уаҵәы абни ахьӡын усҟан аԥсуа институт аҟны, Убра унеир, Самсон Ҷанбагьы убра дыҟоуп, нас уа ҳаиқәшәап, иҳәан, ус ауп убра сышнанагаз. Самсонгьы уа дызбеит, аҩыџьагьы абас еидтәалан сныҩналт. Ара уааи, иҳәан, снарган, саадыргылан, дара абас итәоуп, сара сгылан ажәеинраалақәа срыԥхьон. Уи ажәабжь иҳәон уаршанхартә. Сара шамахамзар исмаҳац абас ухы-угәы иҭымҵәо, агәра угартә аҳәашьа дақәшәауа ауаҩы хаҭала иара иԥсҭазаараҿ ихигаз атәы. Аекран аҿы еиԥш сара сыбла иаахгылеит аибашьрақәа еимырҵәаз атәыла хәыҷы. Сыбла иаахгылеит анхаҩцәа мчыла зшьамдгьыл иахцаны иргоз амҳаџьырра. Аԥсуа Одиссеи иажәабжь акәын сара слымҳа иҭаҩуаз, иахьа шьҭа алакәаҿ еиԥш, алегендаҿ еиԥш иаанхаз амыҟәмабарақәа зхызгаз ауаҩы иажәабжь. Абас иҩуан Николаи Тихонов 1976 шықәсазы Дырмит Есыф-иԥа Гәлиеи иареи реиԥыларақәа игәаларшәауа. Анаҩс Самсон Ҷанба, ари ишуасҳәаз еиԥш, Дмитри ишьҭахь даара акыр сизааигәан, нас иара убыс дцәажәон, имҩа, абас сымҩа арахь амҩа аҩныҟа анеира иҟьаҟьаӡа иааиртит, ани сажәеинраалақәа даныԥхьа. Нас иҟан аамҭак, сыԥсымзар 37 шықәса рзоуп, абри аҭакрақәа ҟалаанӡа, аныҟәара ҟалеит, ашәҟәыҩҩцәа Лабахәуа Леонтигьы инарылаҵан, Самсон ҳаԥхьа дгылан, Қырҭтәылаҟа ҳцеит, Қарҭ ҳнеит. Настәи ҳаныхынҳәуаз Баҭым ҳнеит, уа инхоз аԥсуаа ҳрацәажәеит. Убрантәи ҳхынҳәны аӷба, Абхазиа захьӡыз аӷба ҳҭалан ҳаауеит, ишьҭалахьеит зегьы, са сандәылҵын санԥшы, Самсон абас инапы игәыдкылан, абни апалуба дықәгылан дыԥшуан. Ус сгәы иаанагеит, анаџьалбеит, абри амҳаџьыр ҳәа ани адрама ду аниҩуазгьы абас акәхарын дшыԥшуаз ҳәа убыс сгәы. Данааҳәҳәа сибеит. Нас сааиган, сааидиркылан, егьи кыраамҭа ҳцәажәон. Убри аҟынтә Самсон Ҷанба сара сзын есымша дыбзоуп, дыԥсым. Даҽакы исгәалашәом. Самсон Ҷанба далахәын Ленин ижра. 1924 шықәса рзын Самсон Ҷанба днанагеит Москва, абри Ленин даныржуаз аҽны. Убраҟа адәы ҟаԥшь аҟны даныржуаз аҽны Самсон Ҷанба убра дыҟан. Убри иаадыруеит, уи игәалашәарақәа рҿы. Адәыӷба номер 6 ҳәа имоу. 6 ҳәа иҟоуп, аҩымҭа ыҟоуп, уи иара иазкуп. Убри аниҩыз, убра даныхынҳә ашьҭахь ауп ианиҩыз, Самсон Урыстәылаҟны даара ҳаҭыр иқәын. Абри Твардовски Симонови. Аиеи. Ну, анагьы салацәажәеит Твардовски итәы, ара Аԥсны даауан, абри Симонов иахь дааит, ҳаибадырит. Нас абжьы абри Гәылрыԥшь Симонов идача аҟноуп абри ҳахьеидгылоу. Ани аӡы сестот иара ирҵәиуеит, абни аӡы хаагалоит уажәы, абни Симонов хәыҷык дыччоит, избан акәзар, иаргьы рацәак изырҵәиуам, саргьы аӡы аарган уажә истот, аха изысҭоу сыздырам, егьи абасшәа. Убри убысҟан иҳамбаӡакәан ҳашьҭахь игылаз аӡәы иҭихит. Симонов ус ҩыза ҳасабала, уаҩы ҳасабала ҳаизааигәахеит, уи иаанартит алитературахь иҳамақәаз. Иара дагәылԥшт, ибеит Аԥсны агәаҟрақәа ихнагахьоу изҭагылоугьы ибеит. Нас ари ацынҵәарах сшаҿыз идыруан иара. Ус сиҳәахьан сара, ари уаналгалак раԥхьа са исурбоит ҳәа. Нас салгеит изулакгьы. Салган аподсрочникгьы ҟаҵаны, егьи еиқәыршәы ианысырба, иаахҵәаны аиҭагара дшадгылоз иҳәеит иара. Нас ацынҵәарах иҳанаҳәаз акоуп, иҟан ажәлар, шықәсышәк рыҩнуҵҟала иҟамкәа иалгеит ажәлар. Иҟан ажәлар, инҵәеит ажәлар. Ани еиԥш ашәҟәыҩҩы ду интернационализм злаҽны иҟаз ари игәаҟны имнеир ауамызт, игәаҟны инеит, иагьеиҭеигеит. Иара ианеиҭеигоуп абарҭ абызшәақәа рыла нас ицеит, нас ицеит. Константин Симонов дыруаӡәкын ҳажәлар рхьаа, рҭоурыхтә драма адунеи иазырдырырц иашьҭаз, Уи аӡыргаразы аџьабаа ӷәӷәаны избахьаз аурыс интеллигенциа рхаҭарнакцәа дуқәа. Аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиеи иареи хаҭалатәи реимадара, рырҿиаратә еиџьрацәара хаз аҭҵаара зыхәҭоу темоуп. Константин Симонов ипоезиа аԥсуа ԥхьаҩцәа рыларҵәаразы аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рылшамҭақәагьы азгәаҭатәуп. Хаз шәҟәны иҭыҵхьеит аԥсшәахьы еиҭагоу иреиӷьу иажәеинраалақәа реизга. Константин Симонов хаҭалатәи иҽазышәарақәа ирыбзоураны аԥсуа литературатә ԥсҭазаареи акультуратә традициақәеи маҷ-маҷ ирыдыԥхьалахеит еицырдыруа аурыс шәҟәыҩҩцәа аӡәырҩы. Иахьа урҭ ахҭысқәа ирыдҳәалоу адокументқәеи афотоматериалқәеи ҩаԥхьа ҳанрыхәаԥшуа, иҵегь ахә дуны иаҳшьоит аԥсуа культура аӡыргаҩцәа дуқәа рмиссиа ҳаракы. Адунеи аҿы еицырдыруа апоет Пабло Неруда шәара ишәеидгылоуп, ишәгәалаҟазаара бзианы ин. Абри аҭоурыхгьы ҳашәҳәар сҭахын, ишәгәалашәаша, иаара зыдҳәалаз ахҭыс, иара аԥсҭазаараҿы дзеиԥшраз. Урҭ зегьыҵәҟьа ҳара шәҟәылоуп шаадыруа. Иҭырҳәацааны сызшәамҳәар ҟалап. Шәгәалашәақәо. Исҳәарц исҭаху, абри иаабо аҩны Society Абхазиа ауп. Society Абхазиа ауп абри. Убри аԥхьа уада дааин даныҩнала, нас адырра ансырҭа, ашәҟәыҩҩцәа реиҳабыс сыҟан, сара ашәҟәыҩҩцәа реиҳабыс. Снеит, нас ҳаибадырын, аицныҟәара ҳалагеит. Абри Ешыра нахьхьынӡа абрахь ҳаицныҟәеит, уантәи абрахь Гәылрыԥшьынӡагьы абас аицныҟәара ҳаҿын, ҳаизааигәахеит. Амала иара аурысшәа ҭкааны изҳәомызт, еиҭагь дицын, егьин убас ауп ҳаицәажәара шыҟаз. Игәасҭаз уи ауп иара, абри Аԥсны знызаҵәык ауп данаахьоу, Аԥсны мацара акәым, Кавказ. Знык акәым данаахьаз, даара игәы иахәеит, даара игәы иахәеит. Абри аԥсабара ахаҭа адагьы, ауаа рыҟазшьа, реихаҵгылара, реицәажәара, еиҳаби-еиҵби абарҭ иаҳақәеит иара. Убырҭ даара игәы иахәан, убыс ауп ҳанеиԥырҵуаз ииҳәаз, уажәшьҭа сымҩа ианызаап ҳәа. Излахасҵарызеи, дыҟам Неруда, уи еиԥш арыцҳара згәы знамырхьрыда? Иацы акәушәоуп дшызбо Аԥсны даныҟаз, ҳанеиԥырҵ аҽны имаҿа исиҭаз. Аԥхара шаҳәшаҳәо макьана исылоуп, макьана дыххаччо саԥхьаҵәҟьа дгылоуп. Ҳаицәажәо Аҟәа ҳалалан ҳаннеиуаз, деигәырӷьон маитәи ажәҩан икеикеиуаз. Ешыра хыхь мыҵ-мыџьк ҳанамҵагылаз, деигәырӷьон аҵыс иҷырҷыруа иаҳԥылаз. Ҳхаҿқәа анаабалон Риҵа ссир асаркьа, легендак иасҳәон иҟалахьаз анкьа. Ашәахаан иара изын арҩашқәа ирҳәоз, асыбла хкыга ашьха икахызҩоз, уажәы-уажә дазхьаԥшуан Риҵаҟа ҳааизар, нас ишьха гәакьақәа игәаланаршәазар. Сҩыза ҳәа дсыхәаччо, ихәыцрақәа иҟәихуан, утәыла ссируп, аныҳәаҿақәа шьҭихуан, сеиҭаауеит ҳәа сеиҳәеит сысас дандәықәлоз, гәырӷьашәала еснагь ааԥын иаԥылоз. Дыҟам Неруда, Чили иҭаҳәҳәоуп шәыла, реиҳа данаҭахыз даԥхеит итәыла. Ихыртит ашьажәцәа шьала рыԥсымҭәра, шьарҩашла ирхәаҽуеит Чили ахақәиҭра, хьӡи-ламыси дырӡуеит абџьар агәыдҵан, иҟалап Неруда иашәақәагь кыдҵан, иршьырц рҭахызар, башаӡа игәыӷуеит, зегь акоуп, амш лаша еиҭахынҳәыхуеит. Апоет иашәақәа ирымаӡам шьышьа, ашьажәцәа убарҭ роуп измаӡам хҿыхшьа.